ang biya khlaiya, karon madhyamik bo jotojon porikha rikha totojon no pass haino sudu tabok hai bosor bachao aat noi jon tongo. Borok 2 bosorni pore, 2 masni pore porikha rikha borok pass nai mane 100% pass. Tai nini iyao khai, 12 bo khai 99% sudu ekjon se kisa atkio. Obo se, obo to ang, tai ni first division bo nini iyao thangkha. Ang saimaya aswk bo bahai, biyang twi hamya wngkha. Ma'am, emne khe oro bwswk class jora tongmani oro? 12, 1 to 12 joto. 1 theke 12 jora. 1 theke 12 jora. Bwswk koijon teacher tong, koijon ma'am tong? Tei teacher to emne te joto mile hoi ano ani soho kintu tabok 30 jona morning ya soho chwng 30 jona. Morning soho, morning soho. 30 jona, morning soho. Ya 30 jona ni bisingo bo dui jona no to borok deputation o rohorkha. Tabo deputation o khoroksa no rikha, khoroksa khe tabo riya kho. Dui jona thangkhai to matro 28 jona wngnai. Ani bade khai to no 27, 30, 28, dui jon thangkhai 26 jona se wngnai. Ma'am, nini sinimung khe? Ani khai o school no, Takarjala South HS School no HM, ani mung khai Rimoy Roshan Debbarma. Taisa kok ma'am, chwng oro phai khna kha je teacher thik mote phaiya ni abo khe tamo sa? Teacher thik mote ang khai tabo o kok sana khai taibo sana nai. Age se ang phai nuk phai kha, ya khlaiya, kintu ang teacher rokno kuno somoi 3:45, 4ta ni sigango ang yakarya. Ang saimaya tamo nugwi abo hai sakha. Teacher rok time moto je phaiya hinmani bo bahai sai ang saimaya. Chwng taisa khna kha oro phainai phai simi soi rok simi rwi thangwi thik mote class khainai chwng khna kha kisa phainai. Abo khe bwswk kubui. Obo khai kebo kwrwi as porjonto. Ang phaiwi joto ulta se ang jotoni mane bo dino sao phaikha daily mane month ni CL, EL, medical joto swi tongmani norok khata naidi. Khata naimano khulugwi rikhai khata naidi, khata naikhai aphuru norok nukgano. No tini o school aswk borok kuthumjak hai khe ba tamni patimung bo bahai rok ni bagwi? Hambai, ano o kok samai asole ang bo phai saimani saimaya aro phai se nuk phaio tala rijak. Ang khai tamoni bai tala rijak, guardian rok tongo, guardian rokno ang sungkha tamoni bai tala rijak. Borok sama khai rang puisa ni allegation bo ya khlai bongni. Mane rang ai school ni je fund phaima rok, obo borok ang chao hini. Ang obono sakha, obo tei jodi nongni aswk kok jodi tongkhai norok naiphaidi. Norok naiphaidi, bo bahai khlaijakha, tamo khlaijakha. Obo naiphaidi. Oboni bagwi no bongno sakha, kintu oboni pore teisa sakha. Bongni bises khai rang puisa no twi no ang jeta nukmani. Ang besi kunu ya kwrwi tini SMC committee gothon khlaina hinwi. Kintu SMC committee gothon khlaina hinwi je samani ang iya rikha, chithi rikha Sukrobaro. Chithi rikha Sukrobaro, tai kaisa khe SMC committee gothon khlainani karon khai dui jona bai SMC committee wngya. Ang 2023 o phai join khlai phaikha, aphuru no, mane, committee dakokha. Dakogwi committee ni bumung bo ano kebo riman nai kwrwi. Ani staff rok ni bisingo. Ulo khe Dinmoni obo bai no o Sorot sawa ano. Dinmoni borok bai no choli aswk din chwng choli phaikha hinwi. Ang bo uansukha kwtal phaima ba tongra sithung, ulo kwtal form khlainai. Kintu a bosoro ang bo form khlaijakya. Form khlaiyani bagwi no tabuk o bosor 2023 o phai 2024 tabuk kisa form khlaina nangnai tabuk. Karon khoroknwi bai chwng iya khlai maya. Kuno decision nai maya. Obo hinwi no chairman khoroksa, tei kisa member khoroksa. Obo bai to chwng decision nai maya. Obo hinwi no ang khai chithi ri rikha, dakti dakti no chwng obo form khlainani. Kintu saimaya, o form khlaina de borok muchungya saimaya. Kintu omoni bagwi no tini o iya khlaio, nini tala rikha, tala rikha. Obo kaisa. Tei kaisa khai bongni ani tabuk ano je rimani rang puisa school ni rang phaimani tamo phaikha. Nini school grant ni bagwi phaikha 75,000. Tai nini Eco Club ni bagwi 25,000. Tai phaikha nini 10,000 khai nini tamo Nipun ya. Abo khai tamo remedial ni bagwi phaikha. Tai 4,000 khai phaikha nini school safety. Tai nini tam hemano, 2,000 phaikha. Obo haino, mane, koyekta iye phaikha. Besi wngkhe, mane, lakh 10-20 erokom nai. Obo hai wngnai. Ta obo rok to, obo Takisa, mane, swngna muchung kha ma hai. Nwng o school ni tam tong? O, ang khai to school ni HM. School ni HM. Oro ni school ni HM, oro 2023 ang phai join khlai phaio. 2023 o? 23 o, January maso join khlai phaio. Ta oboni pore khai obo bongno saka. Naina muchung khai naidi, tabukno naina khai naina muchung. Hingke chwng oro phai khna phaikha. Je kono mane game ni wngthung, picnic ni wngthung, kwbangma rang chai tong nini ono kokai tongkha. Obono ang Omo khe nwng nini bektigoto chama rok oro tong. Borok tongnani. Acha, borok je game ni samani. Game ni mane tamo chwng yearly mane per student chwng collection khlaio do. Obo khai game ni tongo, cultural tongo, library tongo, exam ni tongo, obo hai khlaiwi no chwng collection khlaio. O collection khlaina bisingo chini khai class 6 to 12 khai 250 taka. Tai 1 to 5 jora khai 200 taka khlai tabok nai tongo. Sema, ang phaima sikango khai borok khai 300 taka khlai se nao. Tobu ang saka 300 taka ya, 250 taka, 50 taka komi rikha. Ang komi riwi no ang nao. Acha, o rang rok jodi bongni chao hini jodi sakhai, obo khai chwng collection khlaio. Collection khlaiwi chwng joto cash book tongo, abo account tongo. Account ro dao. Jokhon kamano jemon sports somoi chwng rang tisawi a jagani khoros khlaio. Jemon dhoro nini library, boi kisa khlaina, a jagani rang tisawi chwng library ni bagwi khoros khlaio. Obo haino tongo, tabok bo account tongo, iya tongo, account phano borok iya khlai mano, cash book tong baio. Ang tamo khoros khlai, obo sai borok sai manano, nai manano. Tabok admission choli tongo, tabok bo kisa kisa rang ta phai tongo. Obo chwng tin dhap, char dhap, pai khai tei ang joma rinai, ahai ta. Ta kaisa sai mano teisa, teisa, picnic. Picnic ni kok je samani. Picnic ang bongni rang chanani ani khai kuno iya kwrwi. Kok khai bongni ek number tin bar thangkha o school ni. Excursion ni bagwi dui bar, kaisa khai picnic. O picnic khai tamo puila khai buini school ni chwrai rok thangbaio, mane picnic o thango. Sao didimoni, chwngbo thangnai. Ang kha saka, "Uhu, nongni rang phaiya kho. Department ni rang phai khai, aphuru nongno rohornai. Borok uhu tubu chwng thangnai. Chwngni rije rang khangwi phano thangnai." Ang kha saka, "Obo khai nongni bepar, ang tai sai maya." Obo hinwi no, tubu norok thangna jodi wngkhai, teacher rokno kisa koyekta involve khlainai. Aphuru bongno involve khlai rikha. Borok kha 250 taka khlai rinai hinwi. Jemon dhoro nini Tulsi didimoni tongo, tai nini Tonusri didimoni, tai Sukumar. Aphuru khai borok collection khlaiwi no, a jaga khoros khlaiwi no, bongno chwng ri rohorkha. Tobo guardian chara to rohorna uchit ya hinwi rohorkha. Acha, oboni pore khai school ni rang phaikha. Dui bar excursion ni phaikha, 6 to 8 ni phaikha. 6 to 8 ni phaikha 20,000 taka. Tai nini 9, 10 phaikha, nini 25,700. Ela, oboni pore khai ang o kokno sakha, tabuk nongni rang phaikha, norok thakai thangmano. Oboni bagwi no ang bongno 6 to 8 no ang tlangkha. Tobo 6 to 8 ang tlangya, 1 to 8 jora jottono ang tlangkha. Thik ase sir, ang ma'am, ta kaisa swnam suma ma hai. Oroni guardian rok, o school ni guardian rok, o school ni satro ni guardian rok, borok sao, ani bwsa agi rogo khe oroni first division, second division mangsi bo. Hwnkhe ta khlai khe tamni bagwi fail wngkha aswk hwnwi kok kai tongo. Amno twilen tam sana muchung. Fail to wngya bole 98%, 98, 99% pass khlaikha. Chwng oro phai khna paikha. 12 o. Nini 12 o 99% pass khlaikha. Tai nini, সুশিক্ষিত নেওয়ার জন্য আমরা যে আশা ভরসা করেছিলাম, আমাদের যে এসএম ম্যাডামের সাহায্য নিয়ে আমাদের ভবিষ্যতে উন্নয়ন হবে বা ভবিষ্যতে ভালো হবে, যে আমরা আশা ভরসাকে তাদেরকে আমাদের আশা ছিলাম, কিন্তু আমরা তার এই বিদ্যালয়ে আসার পর থেকে আমরা স্তরে স্তরে দেখলাম, খুব দুঃখজনক। প্রথমে mid day meal যে ছাত্রছাত্রীদের গভর্নমেন্ট থেকে দেওয়া হয়, এখনই লুকাচুরি হয়েছে। এরপরে তার সরকারি ডিউটি 1,20,000 টাকা করে গভর্নমেন্ট তাদেরকে এই স্কুলের সুরক্ষার জন্য, ছাত্রছাত্রীকে শিক্ষার জন্য গভর্নমেন্ট টাকা দিয়ে রাখছি, কিন্তু তার ঠিক মতে তার ডিউটি অবহেলায় কোনো সময়ই ঠিক নাই। এবং 11টার সময় স্কুল আরম্ভ, 11:30টা, 12টার সময় আইয়ে, এরপরে তাড়াতাড়ি স্কুল আইএসের meeting, director meeting, এই সমস্তগুলি তাদের, এইগুলি গিয়ে মাস্টারের দায়িত্ব দিয়ে দিয়ে এই বাকি মাস্টাররা ঠিক মতো ক্লাস করিয়ে না। প্রথম রোল কল পরের দোকানের চা স্টলের এখানে মাস্টার মশাই দিদিমণি আমরা দেখছি। অনেকবার আমি এই এলাকার মণ্ডল সভাপতির দায়িত্ব হিসাবে এবং এই স্কুলের এসএমটি মেম্বার হিসাবে অনেকবার রিকোয়েস্ট করছি, তার কোনো খেয়ালখুশি নাই। কিন্তু আমরা দেখছি যে ছাত্র ছাত্রীদের যে 2024-এ 250 টাকা করিয়ে নেওয়া হয়েছে, প্রায় 3,33,000 আরও উপরে আসে। ওই টাকাগুলিও কোনো টিচারের সঙ্গে তার কোনো প্রমোশন নাই এবং কমিটি তো একদম বাটই এইভাবে চলতেছে। এবং গভর্নমেন্ট থেকে 2023, 2024-এর যে টাকাগুলির আজকে ওই তো ডকুমেন্টগুলি আমরা দেখছি সমীন্দ্র বাবুর হাতে, ওই টাকাগুলির কোনো কমিটির সঙ্গে কোনো দেখা নাই, কোনো টিচারের সঙ্গে দেখা নয়। এইভাবে চলছে। আর হোস্টেলের, যে হোস্টেলের আমাদের যে সরকারের থেকে যে ডেমিসগুলি কেনার জন্য টাকাগুলি পাঠিয়েছেন, ওই টাকাগুলির দুইজন সুপারকে না জিগিয়ে তার নিজস্ব আত্মসাৎ করছি না কয়েকটা কিনা ভাউচার জমা রাখছি কিনা এটা আমরা জানি না। অখন কইলে আমাদের রেডি রেডি বলে কইছি, এবং কিভাবে রেডি এই জনগণ, এই পাবলিক, এই এলাকার ছাত্রছাত্রী অভিভাবককে দেখানো লাগবো। এটা আমাদের ডিওর কাছে আমরা এটা প্রার্থনা করি এবং এটা আমরা চাই। আমরা যখন হেডমাস্টার কাছে পাইছি না, আমরা এখন ডিওর কাছে এটা চাই। আর এই যে স্কুলের যে দুইজন সুপার, ওই সুপারগুলিও তার টাকা চায়, মাসিক মাসিক বলে টাকা চায়। এটাও আমি এই এলাকার মণ্ডলের দায়িত্ব হিসাবে এটাও আমি খোঁজখবর পাইছি, এইখানে আত্মসাৎ হইতেছে। সে কারণে এটা সুস্থ তদন্ত হোক, এটা আমরা চাই। সেই জন্য আমরা এই টেনশনের মধ্যে তালা ঝুলিয়ে রাখছি আমাদের ছাত্রছাত্রী অভিভাবকরা। আর যে ছাত্রছাত্রীকে পিকনিক যাওয়ার জন্য যে অর্থ দেওয়া হয়েছে রাজ্য সরকার থেকে, এখন বাছাই বাছাই করে ছাত্ররাকে নিয়ে সব ছাত্ররা টাকা আইছে, ওই ছাত্ররাকে বাছাই করে নিয়ে এটাও টাকা অপব্যবহার করছে, কিন্তু সব ছাত্ররা কেন নেওয়া হয় না? সমস্ত ছাত্ররা টাকা আসার পরে এ ছাত্রর কি অপরাধ হলো? তার বাছাই বাছাই নেওয়ার কে অধিকার দিল? এটা আমার ডিডিও সাহেব কাছে এটা জবাব চাই। আর যদি এ সমস্ত যে গট মেরে টাকাগুলির যে তার সদ্ব্যবহার করতেছে, এটা আমি এই টাকার জন্য দায়িত্ব পড়ে, রাজনৈতিক দায়িত্ব এবং স্কুলের এসএমটি এবং পার্টির দায়িত্ব হিসেবে তাদের অনেকবার রিকোয়েস্ট করছে, তারা মানে না। আর যে দিনে তার ইচ্ছা মতো চিঠি দিচ্ছে, গত শুক্রবারের আমি খুমুলুঙে মিটিংতে আসি, শুনছি এই এলাকার অভিভাবকরা আমরা ফোন করছি, এসএমটি কমিটি পুনর্গঠন করার জন্য একটা চিঠি বলে বিলি করতেছি, শুনছি। আমি আইছি মিটিং ছাড়া, আমাদের এমএলএ সাহেব বিশ্বজিৎকে কয়ে আইছি, আমি একটা স্কুলের সমস্যা হয়েছি, আমি এখনো যাওয়া লাগবো, এই মিটিং আপনি শেষ করতে কয়ে আইছি। তো আইএসএ আমি ম্যাডামরে জিজ্ঞাসা করলাম, আপনি যে চিঠিগুলির, যে এসএমটি কমিটি যে পুনর্গঠন করা হবে বা আপনি দেখাশোনা করছি বা আলোচনা করছি, আপনি হঠাৎ কেন ডাকা হয়েছে? না, আমার ইচ্ছা। এই কথা কইছে আমার সাথে। আমি তাই রিকোয়েস্ট করছি, এভাবে হয় না। কিন্তু এই পরে আমি রাগের তারা কইছি, এটা কি বাবার সম্পত্তি না? এটা রবির বাবার সম্পত্তি না? রবির যখন দলের দায়িত্ব আছে, আপনি ওই স্কুলের গভর্নমেন্ট থেকে 1,20,000 টাকা দিয়ে আপনার এখানে ডিউটি করাতেছে, তো আপনি এ কথা কই কিরে? আর এরপরে তাই নাকি কইছে, SMT committee file পত্র বলে হারিয়ে গেছি। যদি স্কুলে যদি তাই যখন চার্জ নেওয়ার সময় ওই এসএমটি যে কোনো টিচার যদি বদলি হয় বা হেডমাস্টার যদি বদলি হয় বা আইএ যদি জয়েন করা হয়, সমস্ত কাগজপত্র 1 থেকে 12, তার মেরিট বোর্ড হইতে সমস্ত অ্যাটেন্ডেন্স খাতা বা সরকারের কি কি স্টকের রেজিস্টার আছে, ওই রেজিস্টার চেক করে সই করার পরে শপথ করে আমি এই গ্রহণ করছি। কিন্তু এখন এই SMT committee file নাই এই স্কুলে। যদি এসএমটি কমিটি এত গুরুত্বপূর্ণ কাজ, এই ফাইল বলে এখন হারিয়ে গেছে, কোনো মাস্টার স্বীকার করে। যদি এটাকে এইদিকে রুম খাইছি বা আলমারি খাইছি, এই স্কুল থেকে আপনার হাতে ক্ষমতা, আপনার হাতে চাবি, এটা সম্ভব? ডিও সাহেব, আপনার বিচার করেন। এবং তাই নিয়ে এসএমটি কমিটি যে আজকের যে ডাকা হয়েছে পুনর্গঠন করে, এ নতুন কমিটি গঠন করে, একটা কমিটি গঠন করে রামস্বামী হিসাব দিয়ে তার পালিয়ে যাওয়ার জন্য এটা চেষ্টা করছি। আমি এই স্কুলের বিদ্যালয়ের সমস্ত শিক্ষক শিক্ষিকাকে অনুরোধ করি, আপনার একজন দিয়ে, একজন টিচার দিয়ে, একজন হেডমাস্টার দিয়ে আপনারা এই এলাকার সমস্ত শিক্ষক শিক্ষিকা কি আপনারা স্কুলকে পচে দিবেন? আপনার কি দায়িত্ব নিলেন? এত শিক্ষিত হয়ে আপনার যে শিক্ষা দেওয়ার জন্য আমাদের ছেলে মেয়েকে আপনার কাছে হেডমাস্টার যদি নষ্ট করে, একজন যদি রবি নষ্ট করে, বাকি সব নষ্ট হয়ে যাবে না আপনারা? আপনারা আপনার ঈশ্বরের মতো আপনারা শ্রদ্ধা করি। আর এই দেশের, এই পৃথিবীতে শিক্ষা ছাড়া কোনোদিন আলো হয় না। আপনার এতগুলি গভর্নমেন্ট আপনাকে রাখিয়ে দিয়েছে এই দক্ষিণ টাকারজলা হাই সেকেন্ডারি স্কুলে, আপনার সব বোকা হয়ে গেছে। কে ফাইল চুরি করছে, কে ফাইল হারিয়ে গেছে, এটা বাইর করতে হবে। আজকে ডিওর সামনে আমরা এটা চাই। যদি না হলে এই সমস্ত হিসাবগুলি যদি মেক আপ না হয়, আপনি ডিও সাহেবের দেবো, আবার মিনিস্টারও জানাইছি আমরা, এই বদলির জন্য আমাদের সিএম সাহেবের হাতে ওখানে পৌঁছাচ্ছে, আপনার হাতে গিয়েছে। কিন্তু এই হিসাবগুলি সমস্ত কিছু, হিসাবগুলি সমস্ত গার্জেনের সামনে হিসাব দিতে হবে। এরপরে রাতারাতি তাদেরকে বদলি করতে হবে, হিসাব দেওয়ার পরে তাদেরকে বদলি করা হোক, এটাই আমাদের ডিও সাহেব কাছে অনুরোধ এবং সবাইকে নমস্কার।